فراشة بابيون بور بوعزيزي. وأنت تنظر في الرماد، وأنت تنظر في الرماد، رأيتني سوداء مثل حذائك البراق، لا أقوى على التحديق فيك. أنا تونس يا أخي، محروقة، لا شعر لي، لا عين لي، لا أذن لي، لا فم لي، وكما ترى قد لا أعود إلى الحياة وقد أعود صريحة كصياح ديك. لا تعطني قلما فإن أصابعي طارت مع النار الرهيبة للسماء، أتشم رائحة الشواء. أنا تونس الوسطى، أعيش على القناعة والمطر. أنا تونس الكبرى، قدر. أنا تونس الأخرى، رماد مبتكر. في يوم موتك أكتفي بقصيدتي وسجائري، وأطيل شعري عنوة لن أحلقه، وأظافري أبكي وأنقط بالدموع حروفها، ولعلها تبكي معي ملتاعة متحرقة. في كل فصل تنبت الحرية الحمراء، لا شيء سأخسره عدا هذا النظام وآله. لو لم أكن حيا لأشعلت الوزارة ذاتها لأنير ثورتكم. ظلام في السعودية. Farfet. Fit-28 ta' Diċembru 2011, fiċ-ċentru ta' traumatoloġija tal-ħruq kbir ta' Ben Arus, il-President ta' Repubblika jżur li żagħżugħ Mohammed Bouazizi li tan-nar lilu nnifsu fil-belt ta' Sidi Bouzid biex jipprotesta kontra l-qat. Dan it-test poetiku huwa monologu mistħajjel ta' Bouazizi. Intu tiċċassa lej l-irmiet rajtni. Sowda, eżatt bħal żarbun illustrat li għandek f'saqajk. Ma niflaħx niflik. Aw ħabib, jien it-Tunizija, maħruqa. Xar ma ċandi, għajnejn ma ċandi, widnejn ma ċandi, ħalq ma ċandi. U bħalma tista' tara, forsi ma narġax lura. Jew forsi narġa'. ċar, bħallajta tas-serduq jidden. It-tinix pinna, subajja taru lejn is-smewwiet, man-nar li waħħax. Qed ixxomma r-riħa tax-xiwi. Se tgħidilhom lil sħabek li hemmhekk u min huma? Ma femux li l-ħarifa tħabbar ix-xitwa? Jien it-Tunezija ta' ġewwa. Ngħix bli għandi, ngħix mix-xita. Jien it-Tunezija l-kbira, destin. Jien it-Tunezija l-oħra, irmiet, jirxoxta. F'jum mowtek nikkuntenta bil-poeżija tiegħi u bis-sigaretti. U nħalli xari twila apposta, xari mhux se naqtaw aktar, lanqas difrejja. Nibki u dmuħ isir punteġġatura fil-poeżija tiegħek. Forsi se tiġġarraf f'bikkja waħda miegħi. Imnikta, imfaħma. Ma kull staġun tikber ir-revoluzzjoni l-ħamra, min se nitlef xejn ħlif dan ir-reġim u sħabu. Kieku ma xedx li l-nifsi kont naħraq il-ministeru. Indawwal ir-revoluzzjoni tagħkom. Fir-renju tal-Arabja Sawdija jaqgħad xpar.